Memorandum ek rapor rankont ant peser ek bayan avek minis Lekonomi Losean. Sa memorandum ek rapor rankont la, li swiv rankont formel ki finn ena lie zedi 7 zanvie 2021 gramatin ant A, enn delegasion 14 peser artizanal ki ena kart peser, ki pankor gagn kart peser, ek bayan ki zot aktivite baze lor lapes dan lamer ki finn kontamine par dezas Wakashio. Reprezantan Komite Konzwin Peser San Kart Sid-Es Rezional Curepipe Sid, Lalit, ek Judex Ramphol, reprezantan sindika peser, avek B, minis Lapes, Lonorab Sudhir Maudhoo, ek ot fonksioner Minister Lekonomi Losean, Resours Marinn, Fisheries ek Shipping, inklir asistan PS Madam Swalea Gangadin, direkter Fisheries, Misie Devanand Norangi, ek kontroler seksion proteksion Fisheries, Misie Sadamar Bahadur. Sa rankont dirzans la swiv gouvernman so desizion pou aret donn alokasion 10 200 roupi ki ti donn peser artizanal ek bayan ki depann lor lamer afekte par Wakashio pou gagn zot lavi. Enn desizion ki li dir li finn pran kan li finn desid pou ouver lapes andeor lagon dan sa rezion la, apartir le 12 desam 2020. Ki vedir pou desam 2020, peser ek bayan finn gagn zis 3600 roupi pou 11 zour. Dan rankont, delege finn souligne ki pa finn donn okenn preavi ki alokasion pou koupe, ni finn ena okenn konsiltasion lor sa size la. Delege dan rankont finn explike ki sa desizion pou koup alokasion 10 200 roupi finn amenn hardship pou peser artizanal ek bayan ki depi desam 2020 nepli ena mwayin servi pou bann rezon swivan. Pou peser ki ena kart peser. Etan done ki gran mazorite peser artizanal ki ena kart peser pa ekipe pou lapes andeor lagon, ki pena ou pena plis ki enn moter bato, ek ouswa pena enn bato aproprie pou ki lapes andeor lagon an sekirite. Dezieman, seki ti sifizaman ekipe avan dezas Wakashio, pa finn ena lemwayin pou asir maintenans bato ek moter. Alor, nepli dan enn pozision pou lapes andeor lagon an sekirite. Boukou finn perdi kazie ek lot materyel lapes akoz zot pa finn kapav ramas zot kan finn ena dezas anvironnman Wakashio ek lamer laba finn ferme. Trwazieman, pou bann ki anmezir lapes andeor lagon, pa kapav ramas labwet akoz lagon ankor ferme. Li selman dan rankont la ki zot finn aprann ki minister pe organiz labwet ki pa kontamine pou peser servi pou lapes andeor lagon kot laferm marinn Pointe aux Feuilles. E anplis, li touzour pa kler ki kalite labwet pou gagne, gomon, lansdam, sardinn, lamam, tirouze, solda, krab. Ki kalite sistem distribision minister pe organize pou sak vilaz afekte gagn akse a sa labwet la? E ki manier li pou res sifizaman fre pou ki kapav servi li? Alor, pou tou sa rezon la, zis kat, sink peser finn anmezir lapes andeor lagon dan rezion Sid-Es afekte par Wakashio, e gran mazorite peser touzour pena mwayin gagn zot lavi. Pou peser ki finn fer aplikasion pou kart me pankor gagne. Premierman, peser san kart pena drwa roul enn bato par limem, akoz zis peser avek kart ki gagn license, e alor pa dan enn pozision pou al lapes andeor lagon. Dezieman, zot depann lor peser ki ena kart pou gagn zot lavi, e peser ki ena kart pa finn kapav lapes andeor lagon. Alor zot osi pa finn ena lemwayin servi apartir desam 2020. Trwazieman, anplis, peser san kart pa mem gagn alokasion move tan ki peser ki ena kart gagne toulemwa, ek pou gagne pou desam 2020 ek zanvie 2021, kan finn ek pou ena move tan boukou. Pou bayan ki so aktivite baze lor lapes dan rezion Sides afekte par Wakashio. Premierman, gran mazorite peser artizanal ki fourni bayan sa rezion la pa finn kapav lapes andeor lagon. Zot osi, alor, finn san mwayin servi apartir Desam 2020. Dezieman, reveni etale lor enn an normalman. Ena moman li pli boukou, ena moman li pli tigit. E pli gro par reveni, li kan ena gran lasenn ouver e kan ena sezon ourit, ki pa dan sa lepok lane aktielman la. Trwaziem, mem kan bayan finn kapav gagn prodwi marin depi lezot landrwa kot lamer pa polie, zot pa finn kapav vande akoz dimoun pa le aste, tansion li sorti depi rezion kontamine. Alor, kan li finn pran konesans tou sa rezon la, minis finn pran langazman pou soulev dan kabine minis ki, premierman, bizin retablir alokasion 10 200 roupi par mwa pou peser avek kart ek san kart, ek bayan ki viv lor lapes dan rezion Sides afekte par Wakashio. Deziem, bizin pey full allowance pou mwa Desam 2020, etandone ki finn gagn zis 3600 roupi pou premie 11 zour Desam 2020 pou tou peser, kart ek san kart, ek bayan ki finn afekte par Wakashio. Setadir bizin azout 6600 roupi pou mwa Desam. Trwaziem, bizin kontign pey alokasion 10 200 roupi pou ankor de mwa apre ki lagon reouver pou lapes, kouma enn moratwar. Koumsa, asiste peser pou kapav met lekipman azour e kapav prepare pou rekoumans lapes. Nou fer resortir ki sa trwaziem demann la finn propoze e adopte kouma enn demann komin par peser ek bayan pou minis konsidere apre rankont formel. Minis finn osi anonse dan rankont ki li pou zwenn peser ek bayan sa rezion la, lindi 18 Zanvie 2021, 10 er gramatin, kot lakaz peser dan Mahebourg pou li fer enn swivi. Trwaziem lanons ki minis finn fer dan reynion, se ki so minister ena lintansion alwe 500 kart peser pou lapes andeor lagon. Minis finn dir ki li ti pou kontan akseler sa prosesis la par rod enn mwayin pou sertifie ki aplikan kart ena kapasite e konesans neseser pou lapes andeor lagon deza. Finn tom dakor pou diskit sa dan enn prosenn rankont, akoz rankont aktiel, li enn rankont konzwin zis lor kestion alokasion 10 200 roupi. Etandone ki pa ti ena minit pou sa rankont dirzans la, sa memorandum ek rapor rankont la finn prepare an angle ek tradwir an kreol, toulede an ekri ek an form vokal, pou ki ena koreksion, amandman ek adision, pou ki li andorse depi mazorite partisipan dan rankont kote peser ek bayan. Etandone ki zis enn swasantenn peser ek bayan rezion Sides afekte par Wakashio ti ena lemwayin al Porlwi pou zwenn minis mardi 7 Zanvie gramatin, e ki delegasion dan rankont pe bizin donn rapor ki finn arive dan rankont, nou pe rann piblik sa memorandum ek rapor rankont ratifie par seksion ek rezion peser ek bayan dan delegasion, enn fwa ki nou finn soumet li a minis.